Vhege yo fhiraho kha dikagong ka go guda zwinzhi nga BPC Shorange. Zwino vho ḓivha vho khwine, u vho ḓivha na zwa uri u tea u shumisa muelo mungafhani na zwa uri hani. Ri khou livhisa ndivhuwo kha khotsi vho muthusi na zwa uri mme avho vho vha vha tshi ombedzela kha u shumisa PPC. Na vhadzulapo vha dikagong vho ri farela mini ino vhege? Hu ḓi dzula hu na muṅwe muthu ane a khou fhaṱa kha hono muvhundu. Kha ri livhe dikagong hune vha dzula vha tshi khou fhaṱa. Tshitshavha tshi funeaho tsha fhano dikagong, ndi humbela ni ṋetshedze nḓevhe. Ndi khou livhuwa. Ndi khou humbetshela muhali washu vho fhaṱani pfarelo mani, vho fareledzea nga zwiṅwe zwi ṱoḓaho zwanḓa zwavho. Vho nkhumbelela uri ndi humbele zwa uri ni vha lindele tshifhinganyana ngauri vha ḓo swika nga tshifhinga tshi sa ḽisi mbilu. Nga ṱhonifho vhakoma vhashu vha ṱhonifheaho, fhedzi riṋe vhaṅwe ro sia zwidina nge zwine zwa vha zwiṋwendo zwi sina na muthu ane a khou zwi lavhelesa. Kha vha tou ri konḓelela nyana vho mme muagi. Muhali vha ḓo ṱuwa vha tshi ri kanda hu si kale, zwene zwino vhathu ni ḓo ya mahayani a vheiwa. Ee, nda nga iṅwe nḓila zwi khou amba uri mini zwezwo na? Vhamusanda vha vhidza tshivhidzo vha fhedza vha lenga u swika afhanoni tshivhidzoni. Mulandu wavho ndi mini na? Vhone musanda vha ḓo zwi ṱalutshedza khwine izwo sa vhunga nṋe ndi tshi tou vha thuṅwa. Fhedzi zwine nda nga kona u amba ndi zwa uri fhungo heḽo ndi ḽine ḽa yela mahaya a vheiwe, mabindu a vheiwe, vhumatshelo ha madzulo a vheiwe fhano kha shango ḽa Dikagong. Zwi tou vha khagala uri dzinnḓu dzashu hafhanoni dzo fhaṱwa nga dzisemende dza maimo a fhasi na zwishumiswa zwine zwa vha zwa mbaimbai. Henda kha vha ḓo imanyana nga miswaswa vhone mani. Vha ṱoḓa uri vhudza uri vho ri vhidzela fhano khoroni u tou amba nga mahaya ashu, miḓi yashu ine ino ita gasaṱa a ri ngo ita na gasaṱa. Hee khaladzi yanga, a ri ambi na vhathu vhahulwane nga u tou ralo, hezwo zwi sumbedza u sa vha na ṱhonifho. Vho mme muaki, kani idzi nnḓu a si dzashu? Ndi dzashu, fhedzi vhone vha Vha khou tendelana na nṋe khezwo. Zwino ndo khakha gai? Zwavhuḓi vhuḓi ndi zwa uri mavu khe vha vho ri kanda vha ḓo konaha u bvisela vhuḓipfi havho khagala na uri tshitshavha tshi vha pfe. Sa murangaphanḓa wa vheiwe, ndo vhona zwo fanela uri ri kuvhangane hafhanoni ṋamusi, tshihulwane hu itela uri ri dzule ri ambe nga ha tsireledzo ya vheinwi. Vha ḓo vha vha tshi khou ḓivhudzisa uri ndi nga mini ndi tshi khou amba zwithu zwo raliho kana ndo ita uri ri kuvhangane hafhanoni. Nga murahu ha u vhona tshinyalelo yo itewaho nga dzimvula na u vhona zwithu zwinzhi zwo tshinyodzaho nga mvula kha magurannḓa na hoṱhe, ndi ngazwo ndo vhona uri ri ḓe ri kuvhangane hafhanoni ri ambe. A thi ḓivhi uri ndi nga thoma na mafhungo anga. U tou bva kale ndi tshi kha ḓi tou vha kutukana kuṱuku, ndo vhona zwifhaṱo zwinzhi fhano musanda zwo fhaṱiwaho nga lushaka luthihi fhedzi lwa semende ya PPC. Zwino ndo kalaha khezwi ndo no vha munna, ndi murangaphanḓa. Hezwi zwithu ndo zwi wana u bva kha khotsi anga, na nṋe nda zwi wana nda zwi isa phanḓa ri tshi khou ḓi shumisa mini yeneyo semende nthihi ya PPC. Heyi PPC ndi yone khulwanesa nahone ndi yone i fulufheleaho, i fulufhedzwa nga zwitshavha zwinzhi vhukuma fhano Afrika Tshipembe. Fhedziha ndi nga ṱanziela uri a huna tshifhaṱo kana na luvhondo na luthihi lwe nda lu vhona lu tshi khou bva mutwe lwo fhaṱiwaho nga heyi PPC. Honeha kha vha ri ndi sa ṱuluṱwa ndi tshi khou mona-mona ndi vha vhudza uri fhano musanda a nga vha nṋe sa murangaphanḓa wavho ndi fulufhela PPC, ene ndi yone ine nda i shumisa zwifhinga zwoṱhe. Ndi yone ine ya ḓo vha lupfumo lwa tshitshavha tshashu, lupfumo lwa tshitshavha tshi ḓaho. U bva tshetsho tshifhinga ndi tshi kha ḓi tou vha kutukana kuṱukuṱuku, ro vha ri tshi khou fulufhela na u shumisa yeneyi semende ya PPC. Zwino ndo kalaha khezwi, ri kha ḓi shumisa na u fulufhela yeneyo semende ya PPC vhunga i yone ya kalesa nahone yo khwaṱhisaho. A thi khou anga u ṱoloṱwa ndi tshi khou mona-mona. Kha vha ri ndi vha vhudze zwa uri ni a nga vha nṋe sa murangaphanḓa wavho ndi fulufhela PPC vhunga i yone semende yo khwaṱhaho. Ngauralo nṋe ndi ḓo tama uri ni muḓi muṅwe na muṅwe u shumise yeneyi semende hu itela u kona u fhaṱa lushaka lwo khwaṱhaho lwa matshelo vhunga i yone ifa. Hafho zwino vha khou amba ḽihulu Vho Nḓou, na nṋe ndi nga ṱanziela zwihulwane nga ha PPC semende uri ndi yone yone ya ndeme, ndi yone ine nṋe nda i ḓivha. Na nṋe zwa zwino ndi khou tou funza ṅwananga zwiṱukuṱuku nga hayo uri a ḓivhe nga ha PPC, u tou fana na vhone Vho Nḓou musi vho funzwa nga khotsi yavho musi vha tshi khou aluwa. Thiri ndi khou livhuwa Vho Mme Muagi, sa izwi ndo no ḓi ḽa tshifhinga tshavhoi, ndi khou tama u ṱalutshedza vhathu hezwinoni zwa urini ndo vha ndo dalela ḽiṅwe ḽimaga ḽa PPC ḽine ḽa vha hangei Dwaalboom hafha Thavhadzimbi. Ndo vha ndo ṱuwa na vho khotsi Vho Muthusi vhane vha vha muṋe wa hardware i no pfi Vhathusi. Noṱhe ni a vha ḓivha na uri ndi muthu ane a shuma nga nḓila i mangadzaho, nga vhuḓikumedzeli, o ḓiimisela u bveleledzisa lwono luno lushaka. Nga murahu ha u lavhelesa na u thetshelesa tshiṅwe na tshiṅwe musi ri tshi khou funzwa u thoma kha u bikiwa ha limestone fhasi u swikela u bveledziswa ha yone iṋe semende na yone clinker, havha vhathu ho funa vha tshi khou ri tshadzha tshelede ino tou vhonala vhukuma. Huṅwe ṱhamusi ndi funa u vha vhudza uri vha ri engedzele mutengo uri gadunyana. Ḽa ndeme ndi ḽa urini ndi khou tea u dzinginya kha havha Vho Mashudu Rambau uri vha ri dalele hafhano vhuponi hashu, vha ri funḓedze kushumisele kwao kwa semende ya PPC, ngauri ndi yone semende yo khwaṱhaho vhukuma. Vha songo hangwa zwa uri ni heyi semende i na miṅwaha i fhiraho 130 i tshi khou fhaṱa zwifhaṱo zwo khwaṱhaho zwine na ṋamusi zwi tshe zwa tou ima dzi. Nṋe ndi nga amba zwa uri ni vhathu vhashu, zwifhaṱo zwo fhaṱwaho nga PPC zwi na miṅwaha ya maḓana yo fhiraho. Vhaambi vha tshi amba vha ri, together we are stronger. Na zwifhaṱo zwashu zwo vha zwi tshi ḓo vha zwithu zwa maṱhakheni arali roṱhe ro vha ri na murangaphanḓa ane a nga sa khosi Ḽiago. Zwihulusa arali vharangaphanḓa vhashu vho vha vha tshi ḓiṋea tshifhinga na u vha na nḓivho yo aṱamaho malugana na semende ya khwalithi na vhuḓivhi ha zwifhaṱo zwa vhalanda vhavho vhuponi ha havho. U tou fana na khosi Ḽiago musi vha tshi ya kha plant ya PPC. Ni songo ṱahela iṅwe episode i nyanyulaho ya Dikagong, Strength Beyond. Kha vha ye kha siaṱari ḽashu ḽa Facebook PPC Africa, na siaṱari ḽa Twitter @PPC_Africa, na Instagram @PPC.Africa u shela mulenzhe kha muṱaṱisano washu wa vhege na vhege, hune vha nga wina pfufho dza vhege na vhege, vha dovha vha wana na tshikhala tsha u wina pfufho khulwane magumoni a heḽino ḽitambwa. PPC Strength Beyond.